chúng phục tí 576 thẻ này cứ. Chỉ mùi nâng ca pháp tổ giang chạp rõ hát này ca prayut khní sơ rõ bọc xì ở giang có nhoa giang khlang. Xôm bây tài phương chùm lại chùm nuôn phái bây bọc phê đại trợ bán lê trọc bác nâng chùm ránh đòi xì ở giang nơi khăn ông khuôn có bán bánh chánh nơi ả rõm đò chùm lại mùi ả rõm nô hát miên sập hiếp tương xo giang khlang chỉ mùi nâng tham ạp bồn này ổn tát phương đò bò rạch sốt nơi bì mục quát nơi khăn ông phái đò chờ bóng phót phên chủ đại chìa khăn đò lục lôn bóng phót hát đô chìa lục lôn khăn chùm phù ẩm nát này ổn tát phương đò bò rạch sốt bò cà kì nít ta ní chìa tham ạp bồn bọc phốc này ổn tát phương đò bò rạch sốt mềm tì. Si ở giang sầm lăng mơ đai thơm ở đó thông nở lơ mê chì mùi nâng tham ạp bồn này ổn tát phương đò bò rạch sốt bò cà kì chìa sân ô nâng miên thơm ở rộp mần ở hai bác mọt tạch tạch hô. Rút riêng rộp bọc xên gió bán kraft tù phim phim hai khăn ông rồi dạp về đó khơi viết ra tờ chìa phú tập bay hai riêng cài đó thông trơ bán rì rẽng nơi chùm phú mộc xên gió tiền bì bê nút nét tiền bì bán rút phót bì ca bằng khất bằng khóm đó cụ áo khai khai. Bùm bùm bùm. Vì lơ mê tham ạp bồn ổn tát phương đò bò rạch sốt bò cà kì, lương cầm bông tài cọc kết thơm ở ất chúc châu hai đò bê đẹp ổn tát phương đò bò rạch sốt ni bằng rùm thơm ở ra cọp ra xa làng. Đòi tòa hai trơ ban vi pro ha đòi tòa đòi tham ạp bồn pro lăng rò bò mê bút im mô tòa master. Đàn này chiếm khô kết thí hô cho phí rinh cài rò bò gò rè phên dù ô với đài mơ tờ cù ái khai nâng ạp ua mình thoa mệt là. Gò rè phên kì. Immortal Master Crazy Way Book និយាយទាំង Talk Slot នៅក្នុងរូបកាយប្រលឹងដែលទន់ខ្សោយនិងស្រអាប់ភាព Talk Slot ដែលឈប់ភ្លាមភ្លាមបានចាក់អធិពលបន្តិចម្តងម្តងទៅលើស៊ីអូយ៉ានហើយនៅក្រោមអំណាចនៃអន្តរភ្លើងដ៏វិសុទ្ធទំនាញដ៏គួរឲ្យភ័យខ្លាចក៏កំពុងសង្កត់ទៅលើសេនយ៉ានិងអ្នកផ្សេងទៀតដែលដកដង្ហើមចេញស៊ូស៊ូអ្នកបង្ខំខ្ញុំហើយហៀបនឹងបាត់ទៅវិញបន្តិចម្តងម្តងតាមអពលអរិយដែលជាប់នៅក្នុងខ្លួនរបស់វាបានផ្ទុះឡើងភ្លាមភ្លាមចន្លោះនេះតើអ្វីសាច់ឈាមគីជាអ្វីស៊ីអរយ៉ានបងរួមបងរួមបន្តិចច្បាស់ណាស់ថាគាត់បានរកឃើញភាពភ័យខ្លាចយ៉ាងខ្លាំងពីគីបីសាច់ឈាមក្រហមគោរ៉េហ្វែនគីគឺជាវិធីសាស្ត្រស្រដៀងនឹងលោកីដែលប្រើដោយគោរ៉េហ្វែនលីបការ្ទីប៉ុន្តែវាគ្រាន់តែថាមលូឌីមុនគីនិងគោរ៉េហ្វែនខ្វាន់គីដែលគួរឲ្យខ្លាចជាងនេះដែលគេហៅថាគោរ៉េហ្វែនខ្វាន់គីគឺជាការចាក់បញ្ចូលកម្លាំងជីវិតរបស់គាត់ទៅក្នុងវាហើយការបញ្ជូនចេញនៅការវាប្រហារដ៏ខ្លាំងនោះគួរតែជាវិធីសាស្ត្រវាប្រហារដ៏ខ្លាំងបំផុតរបស់គោរ៉េហ្វែនលីបការ្ទីនេះឡុងយីបាននិយាយដោយសំឡេងជ្រៅផ្លើវិធីសាស្ត្រដ៏គួរឲ្យភ័យខ្លាចស៊ីអរយ៉ានមានអារម្មណ៍ត្រជាក់នៅពីក្រោយខ្នងរបស់គាត់មួយសន្ទុះក្រោយមកសិស្សរបស់ស៊ីអរយ៉ានស្រាប់តែឃើញរុយលីងជើងរបស់សេនលីងមកដោយអចេតនាជាក់ស្ដែងទោះបីជាមានការតស៊ូរបស់ពូទឹកបីក្បាលក៏ដោយក៏នាងនៅតែភ័យខ្លាចបន្តិចចាំមើលវាមិនត្រឹមត្រូវទេគ្រាន់តែស៊ីអរយ៉ានហៀបនឹងងាកមកស្រាប់តែគាត់ដឹងថាមានអ្វីមួយខុសជាមួយសេនលីងអាឡាដោយសារតែនៅពេលនេះសេនលីងនៅក្រោមការការពារនៃទួលដ៏ធំនៃទីរណកម្មពូទាំងធម្មពលនៃអន្តរភ្លើងដ៏បរិសុទ្ធនិងធម្មពលបីសាច់ឈាមអាក្រក់មិនអាចជ្រាបចូលបានឡើយខ្សែរបស់សេនលីងបានក្រឡេកមើលរូបរាងដ៏ក្រៀមក្រំរបស់មេបូធីម៉ូតលម៉ាស្ទ័រហើយបន្ទាប់មកដាននៃទឹកភ្នែកបន្តហូរក្នុងភ្នែករបស់នាងជួយខ្ញុំមួយរយៈសិនឃើញបែបនេះស៊ីអរយ៉ានទុកចិត្តមិនបានសូមប្រយ័ត្នការកប់បំណែកថ្មនេះហើយធម្មពលបីសាច់នឹងវាប្រហារឡុងយីនិយាយភ្លាមភ្លាមគ្រប់ម្ចាស់ដល់ថយជាមួយនឹងសំឡេងដ៏ត្រជាក់គាត់បានទាញរូបកាយវិញ្ញាណរបស់អនុបណ្ឌិតមេធូតមកវិញដោយផ្ទាល់ដែលតួលេខរបស់គាត់បានស្រអាប់រួចទៅហើយស៊ូស៊ូអ្នករាល់គ្នាត្រូវស្លាប់ស្រាប់តែបន្លឺឡើងពីលើមេឃស្រាប់តែមានអាប់ឈាមក្រហមដ៏អាក្រក់មួយបានលេចឡើងនៅលើមេឃអាប់ឈាមនេះខុសពីរឿងមុនប្រសិនបើអាប់ឈាមមុនគឺដើម្បីការពារ Gore Friendly Gatley នោះលោកឌីម៉ុនទីនិងលោកហ្វុកបច្ចុប្បន្នគឺជាលទ្ធផលនៃ Gore Friendly Gatley ដែលបញ្ចូលធម៌ពលជីវិតរបស់គាត់ទាំងស្រុងប្រសិនបើមនុស្សធម្មតាទទួលបានវាបន្តិចបន្តួចនោះពួកគេប្រហែលជានឹងស្លាប់ភ្លាមភ្លាមសំបីតែជាមហាអំណាចរបស់ដូនីកំពូលក៏ដោយបើចិត្តមិនគ្រប់ក៏ខ្លាចថានឹងត្រូវបញ្ចូលទៅជា Gore Friend ដូចគ្នាអ្នកការពារ Gore Friend ថ្ងៃនេះអ្នកនឹងត្រឡប់ទៅកន្លែងនេះវិញនៅលើមុខរបស់យ៉ានជុនសាយូការប៉ះដល់ថ្លៃធ្នូបានលេចចេញមកហើយភ្លាមភ្លាមពីលើមេឃអំណាចនៃអន្តរភ្លើងដ៏បរិសុទ្ធដែលប្រឆាំងនឹងឈាមបីសាច់គីនិងអាប់ឈាមបានហាមដល់កម្រិតកំណត់របស់វាហាក់ដូចជាអាចផ្ទុះនៅពេលណាមួយ
ស៊ូស៊ូយ៉ាងយើងជាគូបដិបត្តិចាស់ជាច្រើនឆ្នាំមកនេះអនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំពិសោធន៍រសជាតិនៃអន្តរភ្លើងដ៏បរិសុទ្ធរបស់អ្នកប្រឈមមុខនឹងការវាយលុកចេញឆ្ងាយដោយអំណាចនៃអន្តរភ្លើងដ៏វិសុទ្ធមើលទៅដូចនេះគឺជាការភ្ញាក់ផ្អើលក្នុងការព្យាយាមចាប់យកឱកាសនេះហើយអំណាចនៃអន្តរភ្លើងដ៏បរិសុទ្ធនេះត្រូវបានលេចចូល អំណាចនៃអន្តរភ្លើងបរិសុទ្ធក៏ជារបស់ដែលអ្នកអាក្រក់អាចប៉ះដែរឬលើកនេះសូមឲ្យ Gore Fan ចងចាំយ៉ាងរងមាំនៅកម្លាំងរបស់យើងបំបែកវាចេញថ្មបំបែកសេឡេស្ទីលកប់យ៉ាងនិយាយចប់ភ្លើងពណ៌កាគីឆាបឆេះពេញខ្លួនហើយអន្តរភ្លើងក៏ឆាបឆេះយ៉ាងសន្ធោសន្ធៅនិងឆេះគ្រប់បែបយ៉ាងប៊ូមប៊ូមប៊ូម ហាក់ដូចជាបានទទួលបញ្ជាឲ្យលើមេឃអំណាចនៃអន្តរភ្លើងពណ៌កាគីដែលត្រូវបានរុំដោយថ្មរាប់មិនអស់មួយរំពេចនោះនឹងបង្កើតជាថ្មទាំងនោះទៅជាបាតដៃដ៏ធំរួចបែរមុខមកដោយផ្ទាល់បីសាច់ឈាមបាញ់ចេញ បាំងបាំងបាំងបាដៃថ្មនិងបីសាច់ឈាមគីនិងអាប់ឈាមទៅតែប៉ះគ្នាកាគីខ្សែក្រហាយនិងបីសាច់ឈាមក្រហមគីច្រណែនខ្លាំងណាស់ប្រៀបដូចជាសត្រូវបានជក់ហើយពួកគេត្រូវជាប់ទាំងដោយផ្ទាល់សាប៊ូ អំណាចនៃអន្តរភ្លើងដ៏បរិសុទ្ធមានការទប់ស្កាត់ពីធម្មជាប្រឆាំងនិងការប្រណាំងអាក្រក់នៅខាងក្រៅទឹកដីដូច្នេះនៅក្នុងដង្ហើមពី3គី3សាច់ឈាមនិងអាប់ឈាមបានដកថយដោយផ្ទាល់ហើយមិនមានជម្រើសដើម្បីប្រឈមមុខនឹងអំណាចនៃអន្តរភ្លើងបរិសុទ្ធទេដោយសារតែឈាមបីសាច់គីនិងឈាមនៅក្នុងអាប់ថ្វីត្បិតតែ អានឹងនៅក្រោមការការពារនៃថ្មទាំងនេះអំណាចនៃអន្តរភ្លើងដ៏បរិសុទ្ធនេះមិនអាចទៅដល់ធម្មពលស្នូលនៃអន្តរភ្លើងដ៏វិសុទ្ធអស់រយៈពេលជាយូរមកហើយនេះគឺមានបញ្ហាចប់ហើយ យ៉ាងក៏បានរកឃើញថានៅក្នុងអាប់ឈាមនៃទីបីសាច់ឈាមស្មារតីរបស់ឆ្មាំខាងឆ្វេងនៃបីសាច់ឈាមបានបន្តគ្រប់គ្រងអាប់ឈាមជាវាងការវាយប្រហារដ៏សាហាវជាច្រើនហើយភ្លាមៗនោះក៏បានមាត់តិចៗ នៅពេលដែលសំឡេងថ្មបានធ្លាក់ចុះនោះនៅក្នុងស្រទាប់កំពូលនៃជួរភ្នំវាខ្សាច់ខ្សាច់និងថ្មហោះរាប់មិនអស់ហើយថ្មពណ៌កាគីពណ៌លឿងដែលបំពុលដោយធម្មពលនៃអន្តរភ្លើងដ៏បរិសុទ្ធទាំងអស់បានហោះឆ្ពោះទៅកាន់ដែយៈនៃថ្មពិលដ៏បរិសុទ្ធខាងលើជាមួយនឹងការកើនឡើងដ៏គួរឲ្យភ័យខ្លាចបែបនេះថ្មដែលពត់ជំនវិញធម្មពលនៃអន្តរភ្លើងដ៏បរិសុទ្ធក៏ស្រាប់តែផ្ទុះឡើងហើយមានរស្មី ដល់គួរឲ្យភ័យខ្លាចដែលដូចគ្នាទៅនឹងធម្មពលនៃអន្តរភ្លើងដ៏បរិសុទ្ធស្រាប់តែពេញលើកំពូលភ្នំមានខ្សាច់ទាំងមូលទៅនរោគ្រោះកប់ឋានសួគ៌ដោយសំឡេងដ៏ខ្លាំងក្លាស្រាប់តែបន្លឺចេញពីមាត់ថ្មសំឡេងនេះប្រៀបដូចជាម្ចាស់លើមេឃនិងផែនដីដាក់ទោសមនុស្សខុសឈាមត្រជាក់និងខុសខើ កំហុសដែលត្រូវបានទម្លាក់ចោលរាប់ពាន់ឆ្នាំមុនត្រូវតែទទួលបានជោគជ័យនៅពេលនេះមេអាមតៈមេធូមើលទៅយ៉ាងទន់ខ្សោយចំពោះអាប់ឈាមនៃឈាមបីសាច់គីនិងឈាមដែលរួញយ៉ាងឆាប់រហ័សនៅពីមុខគាត់ហើយមិនអាចនិយាយបានថាអះពីលើអាប់ឈាមបីសាច់សំឡេងដ៏កំសត់របស់ Gore Fan Leaf Gatley បន្តមកពីអាប់ឈាមហើយបន្តមកអាប់ឈាមក៏កាន់តែតូចទៅៗហាក់ដូចជាអាចបំផ្លាញនៅពេលណាក៏បាន ប្រយុទ្ធពូកាំងលេងអធិរាជអន្តរភ្លើងចម្ពោះទី577ស៊ីអរយ៉ានធ្វើអន្តរកម្មហេតុអីបានជាមានរឿងខុសជាមួយបីសាច់ឈាមគីនិងអាប់ឈាមនេះស៊ីអរយ៉ានកំពុងតែសម្លឹងមើលបីសាច់ឈាមគីនិងអាប់ឈាមនេះវាឈរដោយហេតុផលថាមានអន្តរភ្លើងដ៏ពិសិដ្ឋបែបនេះហើយ មានឈរដោយហេតុផលថាមានអន្តរភ្លើងដ៏ពិសិដ្ឋបែបនេះហើយមុនពេលបន្ថែមនោះ Immortal Master Methuen បានប្រើថាមពលព្រលឹងរបស់គាត់យ៉ាងអស់សង្ឃឹមដើម្បីធ្វើឲ្យ Gore Fan Leaf Gatley រងរបួសដូច្នេះវាគឺដោយសារតែ Gore Fan Leaf Gatley មានក្បាល 3 និងដៃ 6 ខ្លាចថាការដួលរលំថ្ងៃនេះនឹងត្រូវវិនិច្ឆ័យប៉ុន្តែហេតុអ្វីបានជា Sion មានអារម្មណ៍មិនសប្បាយចិត្តប៊ូមប៊ូមប៊ូម ថាមពលដ៏គួរឲ្យភ័យខ្លាចនៃអន្តរភ្លើងដ៏បរិសុទ្ធត្រូវបានអមដោយការកើនឡើងនៃការផ្ទុះខ្លួនឯងនៃថ្មត្រឹមតែប៉ុន្មានដង្ហើមប៉ុណ្ណោះអាប់ឈាមរបស់បីសាច់មានទំហំប៉ុនកន្តាប់ដៃនៅបន្តិចទៀតនេះយ៉ាងស្រាប់តែបែកញើពេញខ្លួនជាក់ស្តែងការប្រើប្រាស់ដ៏គួរឲ្យភ័យខ្លាចបែបនេះសូម្បីតែកម្លាំងរបស់គាត់ក្នុងកម្រិតនៃការប្រយុទ្ធនិងអមតៈគឺពិតជាមិនអាចទ្រាំទ្របានឡើយយ៉ាងណាមិញនេះគឺជាអន
Nè trời tài slap ngay đài stê rồi bọc nhóm dương mộc cư chìa bê đài nè đùa trách nơi bê ni si hò giá nâng nẹp xanh tiết bàn sát thật nơi lơ bà rì vên nây xa mò rạp hùm đó chứ đâu hai bộ kê nơi đài đòi lại bì kê đòi tham à bôl nây ổn tát lương đò bò rực sốt chết stang ni của tài thơ lang đòi chê tình á đòi gián ba mình đô chân nây tê bà xin ba còm lang rồi bò mà nút tích ni trời bàn bòm bôl đòi tham à bôl bây sai chìm nà mùi khá nhóm khai tha bì bì bạc lang nà. Cà đạp tô phô thông cà phía bộ kê khá nhóm nâng chô tầng ư. Sao rô bò xì hò gián thơ plet plet hai đòi mình step tư gót bàn chồng ơ tơ mình chẳng ngài. Nhóm có tơ này. Bê rồi linh khơi bạc đi niêm gron ta bần lơ xâm lĩnh bần nó con tay niêm trơ bán bút vơ tiê rồi nạc cam hai chạp bìa cho. Mình tôi rô bò nhóm công tơ tì nu bóng co bà nhá ai ôm bro tôi xì hò gián bàn cầm chát mê tọc bấy sai chim đòi mình chẳng bạch không răng răng vây tèng ơ đôi chân này hai bộ dương miên tùm nục chất lơ gọt khả. Ok. Bà con mình chong slap tê. Nhóm nơi miên rương chỉ tràn đại nhóm trong xua nè, mùi sân tù khói mốc rồi linh ban nỉ dê đòi xâm lên tích tích bần tài vầy đại nực xe màn mần đo nút việc tèng nít trơ ban tràn cho đòi xì hò gián ban lưu, lũ dê rồi bò khót ổn tát lương đò bò rạch sốt nít bật chì bị bác nâng tập tùa mến đòi xa lục mấy bút im mò tòi master cư chìm chán này ổn tát lương đò việc sốt rò hai chì nít cư chìa ca sát rõ bong xâm rạp nhóm tùa bầy chìa. Nhóm nì dê giang nà thang ngay nì nhóm mình ai tập tùa bán bìa tế, xóm ai lục chắc chờ à mặt tạc đọc chua nì đùa đói nghề ba mình đôi chân nó tệ ẩn đạt lương đồ bị sốt nì nâng bị bác mộc đòi hài. Bọn tòa bì xì hò giang nì dê chọc lương chùm lại bán lịch lang bình luôn hai quạt có hò chô khnông xà mò rạp hùm. Bê chô xà mò rạp hùm phìm xì hò giang miên à rõm phay xlân xlà mùi cà chanh bì chất bảo phục này phía phay khlai nì cư bày xài chiếm nâng áp chiếm đại miên tùm hôm bọn còn tạp đầy. Chúng tôi tham ở bộ này ổn tác lương đo bộ rạch sốt vì thơ ở riêng cài tiền mưu rồi bỏ xì hò gián miên ả rõm cọc tác giang na mình xì hò gián có chỉ nẹ lên xếp đại hai quả trô chất ổn tác lương khlang na mình thà xì hò gián nơi tài miên rồi bỏ đôi phên chu nơi khnông khuôn. Rồi giác chân tờ. Khơn bác nít gián sạch đặc xì hò gián tiền vùng vệnh. Nẹ chắc nâng khmên nơi tì nít gron tè chui nẹ chắc. Sman mần đo bằng chanh bùn lưu chanh bì riêng cài xì hò gián thang ngay nít nhóm nì dê ổng bì nẹ kào bê phương đo bì sốt nít trời ban bằng chọc nhóm nâng ỏi viết tờ nẹ gián sạch khlang khlang rút thuốc rồi ngơi cần tá chấm bùa xì hò gián hai tạp tờ lơ tham à bồn này ổn tát phương đo bì sốt đo chìa yếm đọc phương trong kào chanh đàn chiếm bày sạch lúc mi xâm lạp môi xu xù phiếp khlang rồi bò mần nụ nít gron tè chìa thị rít rồi yút lùm lạp cài pram khnông đồng nạc ca đồng bồn. Miền phương xanh tế nhóm trơ rơ bán tay cốt bạc nhóm trơ rơ cốt rõ hai chiếc nhóm miền áo ca bán cạt chết mây. Bán lý dê bần tích đòi ca cất bì chiếm với sạch kỳ nâng áp chiếm cầm láng lấy thơ rõ mẩn ơ nâng ẩm nát ngay ẩn tát phương đò bờ rạch sốt bò cả kỳ bán đọc thói mùi chùm hiền tòn. Bằng bạch bia tờ. Gián khang khang có đăng bì cầm láng rõ bò gô rè phèn lý gạt đi bần tay à mô tòa master mê bút ọ cầm láng nơi bê ní hai thaym tiền cùng riêng tha nâng đua nơi bê ná có ban đôi chân này nơi bê ní gián cư bằng bài tay nơi lơ khuôn còn. Su. Hạ đôi chiếc ngày ní mần ai rui phót bì ca đua rồi lùm. Bọn tay con cất bì bìa. Con ai chui khnhóm phòng. Gian hạ đôi chiếc ban cất xâm qua bì phép chú này kì nâng áp chiếm rộng bọc bây sát hai ban nỉ dê tờ can si hò gian phim phim nơ lơ cầm bốn phnông miêng sạch ní bè ní thmo chỉ tràn rộp mân ọ cầm bốn ọn tay lơ mêch hai thmo co chùm lái đai khang kra bóng phót lây thmo cứ chìa rộng vốn lây thmo bò cả kì bò lướng chùm lái thnai khang khnông lây thmo miên phương chạy khlang cầm làng. Mó rộp mần ọ bán lòng bọt bần tình tông nơi tham ạ bồn ọn tát lương đo bờ rạch sốt đai phó chanh bì thmó hai tham ạ bồn ạ rạch chim trơ bán hùng bọt đói xây tân hạp hiệp tăng này ọn tát lương đo bờ rạch sốt nâng thmó hai khlân ạ ca ạc rõp nơi chùm vinh quát nơi tà bần to thẻ cho. Từ. Bây đông rộ bọt xì hò gián sọc tập nét nơi bê đáy gọt bán lưu bịt ni bịt rùa gọt đăng thà cầm láng rộ bọt đô em phơ bài bàm nơi khnông đồng vòn rộ bọt gọt khnông đồng nạc ca đồng bông cứ sma nâng ca slap tòa oi xì hò gián nơi phiếp la hàn mùi rối hai xì hò gián nâng mân tật tùa yô hà nịp hay sngạt sngạt. Ổn tát lương đô vi sốt xâm lạp mân út ạc rộp nơi bê đáy gián bán khơn ca bài bùa đọc tài cục nâng cua áo phay khlai nơi khnông khuôn rồi bỏ xì hò gián bày đông rồi bỏ quạt sạp tài nhò hai quạt bán khrom cảnh trẻ đòi tòa chanh bị ổn nái ngay ổn tát lương đô bờ rạch sốt rồi bỏ quạt tờ can kỳ bấy sai chim nâng áp chim. Bùm bùm bùm.
Tham Apple này on tác phương đó cua áo phai khai nâng Tham Apple bay sai cửa hôm chân bằng to bảo dụt bằng cát bán chia tê sập hiệp đó ở cha nơi lơ mệt. Sa bu. Phía prai pro đó cua áo phai khai nơi ta bằng to rít rít đá hai phía khai chân nô bán phó làng khăn bay đông rồi bỏ mà nụ cực nìa. Khó. Nơi xoay bê mình tràn tê khi nhóm sẵn khâm thà lực ni hai chục chay bàn, rụp áp hút tả hai rồi bỏ cổ à mà ta cuốn mũ bác mọt như rụt nè rồi bỏ quạt có nghĩa tơ sầm lắng mơ chim đại miên tùm hôn bọn còn tạp đại nơi khang mục bí quạt quê tìa môn khi nhóm mình đang thả hai ở vây tê nơi cao cao bê bảo hà ni mũi rồi bỏ gian bà đảm án này kì bày xài chim ní bán thòi cho gian chạp rồi hà còn tay à rõm đại thơ áo im mô tò mê thú miên à rõm mình sạp bài chất bàn xài phía bênh rình cai rồi bỏ quạt chạp bê bê tờ. Chụp này phép xìm ngạt, xì hò gian văn nì dê gian sở tôn hai bần tóp mộc cọp cá chụp đó chẳng anh nở lơ ba đai rồi bỏ gọt bàn thẻ cho phim phim chỉ môi nâng đồng hào đó kháng đại tùm lô mấy khai phim phim nô bàn vi bảo hà tờ lơ kì bây xa chim nâng áp chim. A, xâm lên xài ớt chụp cho chanh bì bây xa chim kì nâng áp chim hai bần tóp mộc nhóm bàn khơn thả bây xa chim kì nâng áp chim đại trơ bàn vi bảo hà đòi sạch trơ môn nâng cõi miên đàn lây ca bây xam bạc ni tu bây chi rương ni cỏ đòi nét yếm slap vi bà cót chi thơ ao nét slap. Việc đo cài xa hà ngồi trơ bàn bằng chanh bì áp chim rồi bỏ bây xa chim hai bần tóp mộc miên bùn lưu bò xoài, mi sra bàn bằng chanh bì vi đòi sngát bì bây xa chim đại chất đua rồi lúng chim hô chanh bì áp. Mình lo tệ. Chỉ môi nâng rụp riêng này phần lưu bó xoáy, mẹ đó sở tôn ní lùm hó nhó bằng tay hai xông bay tay tham áp bồn này ổn tạp lưng đó bó rạch sốt nâng ca chụp đó cua áo phay khai rồi bó xì ở dáng có chọc xoáy ơ bốc ai đột tử. Hạ đồ chìa đăng bí cổ thân áp xâm lên rồi bó xên linh bán tu lang hào nỉ dê tờ can rụp cai bó lăng bị nhiên à mà tạm mệt vút lại bầm phón phần này. Như bên hai xu xu, Immortal Master Crazy White Wood, Blood A Photo Gator, trùng bích nô xâm lến bán thẻ cho phần lưu bó xoay bó miết đô chìa bày xa cắt chân lọ tự tế hai hui chanh tờ căn Immortal Master Crazy White Wood đại miên khlân ạc rõ bạc ní bao bìa bảo hà bê khá nhóm mộc lò khá nhóm khlát thà khá nhóm nâng trơ kê xâm lạp phlim. Immortal Master Crazy White Wood nhỏ nhóm tích hai mân tỏ tỏ với lời Immortal Master Crazy White Wood bình chất nâng ca dụ prong rộp bó xên lính nâng xâm lính bạch chục bón chuối phong lô cổ à mà tạc vang đá có bình chất khlang đài nẻ ai chạc chanh đòi phiếp chụp chép nâng bê đài Immortal Master Crazy White Wood bro chông mốc nâng sạch đầy slap yang smọc ngạc chốt mùi đài cổ khní nâng xâm an mân đó slap tay lệch chảnh mộ. Chúng phục tí 578 gô rè phèn gô tí chôn khăn ông khuôn. Khâu viết, si hò gian nâng gian tiàng bí cổ rong on tát phương tục tôn nâng vây xa chiếm kì nâng áp chiếm chìa yếm bà tham áp bồn này on tát phương đò bờ rạch sốt nâng phương xinh khí nịa đòi tỏ đám vây cầm chặt vây xa chiếm nịa đòi tỏ. Còn tại hồi đại nẹ tiàng bí mần ban rung phân tốc nô cư tha miên đán này phiếp ác rõ khăn nạ đại cát nơi khăn ông gô rè phèn liếp gạt đi nì. Tham áp bồn bây xa chiếm bò xoay khăn ông chùm nòm trọc cô bây xa chiếm tèm hùn bảo hẹ chiếm miên tay bây xa cà chôn bây xa chiếm khăn ông rương bệnh nỉ tiên bồn nọc gô rè phèn trơ bàn lẹ miên mà nụt tích nà đáy đăng bì cần lãnh lẹ khuôn rò bò quạt bồn tay cầm láng rò bò quạt cư khlàng chiếm gô rè phèn liếp gạt đi nì tỏ tờ. Chỉ môi nâng ca vi bảo hà trong cõi rộp bọc gô rè phèn liếp gạt đi bảo cháng nâng ca cùng rìm cầm hánh nây ca thlẹ gọt bàn bà đàn trong cõi nây bùn lưu bò xoái miên nơi khăn ông khuôn rộp bọc gọt xì hò gian rớt tờ xì hò gian lên khuôn khoai tích gọt trời cắt tách tùm nẹ tùm nôn chỉ môi chi hù hù liên phim phim chim môi mọt có hô chanh mô hai xì hò gian sạp tay đạch tùm nẹ tùm nôn chỉ môi chi hù hù liên tham áp bồn bà lăng rộp bọc gọt gọt xoay bằng tích bằng tòa bì bì bây nế tí vi bất chìa khỏi tờ. Rụp rộp bó xì ở dàn bàn pháp tố phim phim hai bằng tọa mốc nơi lơ nẹ cực cồng bổ rán lây phương ọc cao và chiến nếch nơi bị cao gót rìm cái nếp đo thông rộp bó lông dì bàn pháp tố dư thai cầm láng bẹt cần đàn à mà ta rộp bó gót trơ bàn bằng hàn giang chứ bà. Ấn. Chào vai à mà ta cuông mũ trìm khuôn rùi chí sạch đàm bây bắt khuôn bồn tay ta gót ai rùm băng tha xì ở dàn miên phiếp khá hàn nâng bỏ yát giang ní gót bàn sụ chênh mộc chui sống cổ khuôn anh. Bùm. Si hò gian đòi tỏ ban ông luôn chạy vai mệt bút y mô tỏ chênh đòi đành khang hai bần tỏ một ban chấp nẹ cực cồng bổ rán lấy ít thơ nói phải ở đói đáy tiếng bì gian tầng răng khlân đó cài xa hai ban bằng chênh bì si hò gian. Si hò gian đăng tha tham áp bồ bày xa chim bò xoài ní cư chì khlân đó miên ất thịp bồ bằng phót nây trọc cô bày xa chim bà sân bào bia châu tớ khăn ông khuôn bằng tích nụ phò vị bác nâng mình ách nực xa man đó lúc dì lòng.
នេះជាអន្តរភ្លើងភូមិសាស្ត្រដ៏គួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍របស់លងយីដែលមានអំណាចដ៏គួរឲ្យភ័យខ្លាចនៃការស្ទាត់ជំនាញថ្មស្នូលខ្ញុំនឹងធ្វើឲ្យអភិសមត្ថភាពលងយីលឺពាក្យនោះហើយអារម្មណ៍ថ្លៃថ្នូរក៏ផុសឡើងក្នុងចិត្តតួបីលងយីក៏ជាបុរសតស៊ូអមតៈដ៏ខ្លាំងមុនពេលគាត់ស្លាប់ប៉ុន្តែកម្លាំងរបស់គាត់គឺត្រឹមតែពាក់កណ្ដាលអមតៈប៉ុណ្ណោះវាពិតជាលំបាកខ្លាំងណាស់ក្នុងការដោះស្រាយជាមួយន
cai rô bọc gọt gầm bông chết đó gầm rất hai miên tất thập hiệp lo gầm rõ nơi khăn ông phần này rô bọc gọt. Nẹ cực rộng bảo ràn này phương xanh khí nơi khăn ông đáy rô bọc gọt bằng chân bình lưu lo phương xoáng hai riêng cai đó thông rô bọc lòng dì có chóp nâng miên này. Cô ra phần. Lệp rô bạc bài đồn. Tha mà bố là rẻ ban mân áp bơ si hò gián đòi toàn tư chứ ngay cầm láng này đồng hám bảo hai chiều ấy để si hò gián ban khơi nơi khăn ông chỉ vớt rô bọc gọt. Côn bảo giặt. Khơn bác ní dàn sạp tay khăn dòng ba bốn tay nơi bê đè dàn trong bà tham ạ bôn này ổn tác lương đồ vịt sốt làm bây chuối si hò dàn gọt bàn rộp khơn thà sạp sọc bố rè phèn liếp gạt đi đè hiếp nâng trời bóng pháng trời bàn rù lao bình gọt trời ta bọc bóng chào phim phim hai bình tốt một bàn nỉ dê tơ căn cần lãnh đè si hò dàn nâng chào vai à mặt tạc cuồng mũ thất nơi thà côn lo tua bây chìa khi nhóm bàn sân nhà nâng nét nơi khăn ông bị miền nâng. Vì miên cỏ đói ổn tác lương đo bởi lịch sốt ní cư khu miên nửa nạc rau bì nẹ tê đo bề nẹp hiếp khá hàn nâng chả đất lẹ khả nát ní cực rôn đàm bây tự tùa bán ổn tác lương đo bởi lịch sốt ní. Bọn tòa bì nhá ní dê chóp nè rô bọc gọt cò rô lốt tờ vinh phim phim hai stream nê lương bò kà kì đòi tòa nâng bọn tòa bằng plan tham áp bồ bây sai chim khmai đáy pháp tô đòi chmam chuyên gô rè phên, si hò nhàn cùng. Khơn bác ní rùi yào miên ca ngưng chung ớt chì khlam quần ta bần tòa bì ca xâm lấn rô bọc xên lính chốt đò rừng thốt mùi bàn lịch chanh nơi chùm bùa mộc xên yào bóng bọc xì hò gian nẹp mần ách miên bành hà bàn tì. Bùm. Y mô tòl mê thu phép áo đòi xì hò gian hai bần tòa mộc thàm áp bồ bây xa chìm bò xoài đá nâng viếp rò hà y mô tòl mê thu sạp tay viếp rò hà xì hò gian. Nơi bê đáy quát nơi chung ai bì xì hò gián bây mát xì hò gián bán lực nẹ cực rộng bổ ràn dì hùa hình phim phim cầm láng đó cua áo phê khai mùi bán lịch láng hai phim phim nụ bán vi bằng bạch nẹ cực rộng bổ ràn dì hùa hình bổ cháng nâng tham áp bồ bây sách bò xoài. Xa bù. Cực nếu bán khơn tha tham áp bồ bây sách bò xoài, mít chì mùi nâng tham áp bồ đó khăn khla bằng khóm xì hò gián trò lọc một bên thang rò bò xì hò gián lịch chân chì như chì chán hai xôm bây tà chương rò bò quạt cò rùm cơ thôi cào bằng tệnh đài. Cho mốc riêng cai tem mưu rô bò lòng dì miên bò cửa hòm giang tay cực cốc hai tham áp bồ đó khăn khla nây phương đó ọc cao mùi bán lịch lao nơi chùm vinh lòng dì tham áp bồ bây sách chim bò xoài mi à rô mần ác thò ọc cầm làng. Ốc tam cà rung phân tốc này ổng nách đại miên đòi gô rè phên đại khlang bằng phót nụ vi bật chì ác rõ khlang nè. Si hò gian có khlang bì bây đong hai bần tốt mộc chim bì bây mọt có hồ chanh phim phim của ai tọc slot. Côn tơ nổ rũ bê đè si hò gian hiếp nâng phía khluôn tham ạp bồ rè bò svai, miên sạp tài thuyết cho gian cùng hộp hai mũi sân tốt rồi mộc sạp tài tụ bây mát nơi mộc si hò gian, mình lo tì. Tua bây chia tham áp bồ rẹt chim bò svai, mi phía tràn trơ bàn rì rèn đòi lòng dì cỏ đòi có xâm biệt rò bò xì hò gián can lang nhàng khlang. Mình lo, xì hò gián rụt tờ. Môn bê xì hò gián ách vơ cho lần á bàn bần tọc bì tham áp bồ bây xài chim bò svai bàn tu lãng cứu bò chim đó cụ áo phê khlai mùi bàn cả lãng nơi trong còn đà này cạp tu hai vi bàn bọc phìm bọc phìm. Phía phê khlai này thay ngay vì ní bàn chắc chô tờ khnông bê đôn rò bò xì hò gián xà bù. Ồ ra đây mình chúc cho quạt bàn bàn chom trong si hò gián khnông sàn phía tương xoay. Si hò gián rò nhạc thông. Thuây tư bật tài mệt bút y mơ tòa master nơi khang nụ pra tham áp bồ đó chẳng có đòi quần tay cả yêu khơi rò bò quạt khó phí mà nụ thòm ở đà hai quạt bàn đăng bị bảo phốc này tham áp bồ bò xoay nụ phìm phìm. Ní chìa rò bệnh đò ác rõ bầm phót rò bò gô rè phèn. Lụt đi mừng gô kì. Ông nách mùi bảo phê đài miên nơi khăn ông khuôn mà nụ chìa rồi bách đo cài xa hà đài ách bầm phanh tơ chìa ông nách rồi bó viên bàn đòi lệp rồi bác nơi sạch lấy xong sập rồi bó mà nụ thật chục chồ. Bảo sân bà viên trời bàn cực rộng đòi thảm áp bồn miên rồi bó bây xa chìm ní nụ khăn ông khai thả viên nâng trời bàn pháp tố tơ chìa trọc cổ lạc rõ nơi kháng kào tì cồng. Cả pháp tố bây nây sàn xua nâng phương vi hô phê tờ hời. Lúc chắc à mặt tạc rê xì vay vút bán nì dê tha đán nây vật bà đầy xà rấy bán phư láng nơi khăn ông phần này rộp bọc gọt.
ឥឡូវនេះច្បាស់ណាស់ថាគាត់ជាមនុស្សដួលហើយក្មេងម្នាក់នេះនៅតែលះបង់ខ្លួនឯងច្រើនណាស់ដើម្បីជួយសង្គ្រោះខ្លួនឯងហើយនៅពេលដែលគាត់គិតពីមិត្តភាពរបស់ស៊ីអូយ៉ានជាមួយសេនលីងនិងអ្នកទាំងពីរនេះពេលនេះគាត់ពិតជាមានអារម្មណ៍តក់ស្លុតបន្តិចស៊ីអូយ៉ានរត់ខូចចិត្តខ្លួនឯងព្រមដៃរបស់ហួងកនដងរបស់ហួងកនកំហឹងរបស់ហួងកនមហាសំណាងដងបំបែកវាឲ្យខ្ញុំនៅពេលនេះស៊ីអូយ៉ានរុញបាតដៃរបស់គាត់ឆ្ពោះទៅមុខក្នុងពេលតែមួយហើយនៅលើថ្ងាសរបស់គាត់សម្លេងមិនច្បាស់មួយបានលេចចេញជាបន្តបន្តាប៊ុំប៊ុំប៊ុំកូរ៉ាហ្វេនជីនគីហាក់ដូចជាប្រងើយកន្តើយនឹងការវាយប្រហារជាច្រើនរបស់ស៊ីអូយ៉ានហើយបានវាយប្រហាររាងកាយរបស់ស៊ីអូយ៉ានដោយផ្ទាល់ភ្លាមភ្លាមនោះរាងកាយរបស់ស៊ីអូយ៉ានរមូលក្រពើហើយឈាមក៏ហូរចេញមកភ្លាមភ្លាមវាក្តារហើយលេងផាយ៉ានឌីចំពុកទី579ដំណោះស្រាយចំពោះធម្មពលមាសរបស់បីសាច់ស៊ីអូយ៉ានជាមួយនឹងការឧទានមួយរូលីងមិនអាចខ្វល់ខ្វាយពីវាបន្តិចបានទេនៅពេលនេះហើយល្បឿនក៏ស្ទុះមកដោយផ្ទាល់ហើយហោះចេញទៅតាមទឹកស៊ីអូយ៉ាន PF បន្ទាប់ពីស៊ីអូយ៉ានត្រូវបានវាដោយគីមាសរបស់ Goreffen គាត់គ្រាន់តែមានអារម្មណ៍ថាចិត្តរបស់គាត់ស្រាប់តែបាត់បង់ស្មារតីហើយមួយសន្ទុះក្រោយមកគីមាសរបស់ Goreffen បានចូលទៅក្នុងខ្លួនរបស់ស៊ីអូយ៉ានដោយផ្ទាល់ហើយក្លិនខ្លួនរបស់ស៊ីអូយ៉ានស្រាប់តែខ្លាយជាទុកចិត្តមិនរួចឈាមហូរពេញមាត់ហើយដួលផ្ទាល់ស៊ីអូយ៉ានចៅវាយអមតៈមេធូនឹងយ៉ាននិយាយក្នុងពេលតែមួយស៊ូស៊ូវាជាការពិតដែលបានវាយបានចាញ់ក្នុងថ្ងៃនេះប៉ុន្តែនៅពេលក្រោយបានវាយនឹងត្រឡប់មកវិញនៅពេលនោះអ្នកគួរតែត្រៀមខ្លួនដើម្បីស្លាប់ហាហាហាសំឡេងដ៏គួរឲ្យខ្លាចនឹងអាក្រក់បន្លឺឡើងបន្តិចម្តងម្តងនៅក្នុងលំហនេះហើយបន្ទាប់មកភ្លឺពណ៌ឈាមនិងអាប់ឈាមខ្មៅដែលបង្កើតឡើងដោយឆ្មាំឆ្វេង Goreffen ទីបំផុតបានបាត់ទៅវិញបន្តិចម្តងម្តងក្រោមអំណាចដ៏ឆេះរបស់យ៉ាន សេងញ៉ាន បាត់នៅក្នុងលំហនេះវាគ្រាន់តែថាគ្រប់គ្នាមិនបានកត់សម្គាល់ថាដំណក់ឈាមក្រហមដែលបន្សល់ទុកដោយឆ្មាំឆ្វេង Goreffen កំពុងវាដំវន្តាវន្តាដូចជាកំពុងអំពាវនាវរកអ្វីមួយខ្ញុំមិនអាចគិតពីការកណនីខុសទេ Goreffen នេះជាអ្នកការពារបានសុខចិត្តលះបង់ជីវិតរបស់គាត់នៅពេលចុងក្រោយពេលខ្ញុំមកខាងស៊ីអូយ៉ានខ្ញុំឃើញសេនលីងគ្រប់គ្រងស៊ីអូយ៉ានហើយមួយសន្ទុះកម្លាំងដល់បរិសុទ្ធបានបន្តឡើងកម្ដៅរាងកាយស៊ីអូយ៉ានហើយគាត់បានបន្តសំទោសស៊ីអូយ៉ានផ្សានលីងគុំធ្វើបែបនេះខ្ញុំបានយកវត្ថុរៀបប្រឡងហើយតាមធម្មជាខ្ញុំនឹងយល់ព្រមតាមអ្វីដែលអ្នកបាននិយាយស៊ីអូយ៉ានអស់កម្លាំងទាំងស្រុងហើយត្រូវបានគ្រប់គ្រងដោយសេនលីងតាមឆន្ទៈស៊ីអូយ៉ានសំទោសខ្ញុំដឹងថាអ្នកអាចចាក់ចេញបានអីលើនេះប្រសិនបើមិនមែនសម្រាប់ឪពុកខ្ញុំទេអ្នកនឹងមិនកុំបារម្ភខ្ញុំមិនអីទេស៊ីអូយ៉ាននិយាយដោយរីករាយបន្តិចទៀតនេះណាសេនីអើយស្នេហ៍ពូនីមិននឹង Immortal Master Crazy Wave បានប្រមូលផ្ដុំគ្នានៅទីនេះអនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំមើលមេអមតៈមេធូតអនតេតនៅកណ្ដាលអាកាសដោយប្រឈមមុខនឹងលីលីងដែរហើយហាក់ដូចជាមានភាពប្រកបប្រជាខ្លះអំពីទំនាក់ទំនងរវាងស៊ីអូយ៉ាននិងរូលីងនៅក្នុងបេះដូងរបស់គាត់មែនហើយឪពុកអ្នកត្រូវតែជួយសង្គ្រោះគាត់ព្រូលីងយល់ស្របយ៉ាងស្រទន់ហើយបន្ទាប់មកបានប្រកល់ស៊ីអូយ៉ាននៅក្នុងដៃរបស់គាត់ទៅចៅវាយអមតៈគួងហ៊ូImmortal Master Crazy Wave បានយកស៊ីអូយ៉ានហើយដាននៃកម្លាំងប្រឡងបានធ្វើឲ្យរាងកាយរបស់ស៊ីអូយ៉ានរៀបស្មើសម្រាប់Immortal Master Crazy Wave ស្រក់ទឹកភ្នែកយ៉ាងត្រជាក់ធម្មពលប្រឡងរបស់គាត់ទៅតែហូរចេញមកហើយព័ត៌មានដែលត្រឡប់មកវិញបានធ្វើឲ្យ Immortal Master Crazy Wave មានអារម្មណ៍មិនសប្បាយចិត្តក្នុងចិត្តគាត់បន្តិចទឹកភ្នែកសំឡេងសំលៀកបំពាក់ដែលបែកខ្ទេចខ្ទាំបានបន្លឺឡើងចេញពីរាងកាយរបស់ស៊ីអូយ៉ាននេះមួយសន្ទុះក្រោយមកដើមទ្រូងរបស់ស៊ីអូយ៉ានលែងស្ទះដោយសំលៀកបំពាក់ទៀតហើយគេបានបើកភ្នែកចំចំទៅកាន់គ្រប់គ្រប់គ្នានៅពេលនេះនៅលើដើមទ្រូងពណ៌លឿងរបស់ស៊ីអូយ៉ានឆ្នុលពណ៌មាសពណ៌ស្វាយលេចចេញជាវន្តាវន្តាដែលគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍ខ្លាំងណាស់មានពិតជាធម្មពលមាសរបស់វិស័យជំជក់ឈាមរាងកាយប្រឡងដែលបំផន់ភ្នែករបស់ Master Matebook មានការភ្ញាក់ផ្អើលហើយរូបរាងនៃភាពភ្ញាក់ផ្អើលបានលេចឡើងនៅលើផ្ទៃ Goreffen Golgi Goldieយ៉ាងលឺពីនេះហើយសិស្សរបស់គេក៏មានភាពផ្លៃថ្នូរជាពិសេសទោះបីជាដង្ហើមដែលនៅសល់របស់ Goreffen Leaf Gardenនៅក្នុងជួរភ្នំវាលខ្សាច់នេះត្រូវបានលុបចោលទាំងស្រុងក៏ដោយក៏មិនមានស្នាមញញឹមនៅលើមុខរបស់រួននៅពេលនេះដែរវិធីសាស្ត្រ579ដើម្បីដោះស្រាយគីបីសាច់ឈាមមីគីនោះជាអ្វី
Rồi linh miên à rõ mình sắp bài chất nơi khnông sắc rõ bò lô cổ à mặt tạ mẹ thu nâng gian hai bát mọt rõ bò gọt bần tích san linh bằng rong bần tích. Tha mà bồn mi rõ bò bây sai chim ní cư chìa mặt dù bài chìa bát bằng phót nây trà cổ bây sai chim pra tha mà bồn chim đáy xong khnông chì vật chìa mặt cụt tê bần thái mặt dù bài bì xe mùi chùm nôn đám bây bằng rù bằng rùm đàn nây tha mà bồn mi rõ bò bây sai bê đê tha mà bồn mi rõ bò bây sai chô khnông khluôn nô mà nụt mẹ ní pra gọt chìa slạp. Nhóm mân nạc xe màn tha cầm lang rô bọc mê tòa gô rè phèn ní bàn tò cầm nát giang chba lo chấm phố lương bạc ní tê đè chia tò đọt lại thân nô rô bọc im mò tòa master mê thu lúc chôn khô hẹt vây bàn chì khi nhóm mân miên à rõm tha mân miên ca plạp tô nơi khăn ông ai rà mi rô bọc bây sai chiêm bò xoài. Ca chập tam đo ti bàn chọc thò mở đá tê bây sai chiêm mì kì cư chì cổ thân nạc đài lẹ cầm băng lù ổng vãnh vì nâng mân tu khliêm khliêm tê quân tái vì nâng si vân tích mù tông nơi khăn ông chật rộp bò nẹ quân tái rò bê đài miếp tu láng ca chư chập đài lê trọc bạc bê đông rộp bò nẹ bò hai chì mân mến chì rộp bò đài mân út thò mở đá nụ tê ai tục tốt bàn cổ à mặt tạ kre si vãi vúc bàn nì dì lúc ta khmiên phơ rò lìa rương nít tê rư. Si o yang kro bi thmanh thway thbat tae tham a pol mi robo bai saj mun ton tu nau pe ni ko doy pon tae vi ko chi ka pa tong kech knong khluon robo kot dai hai kot ban su phliem phliem doy mun smat chat pleung ni ban chop chi muoy bai dong robo neak ru som bai tae prolang robo neak hai vi mun aich dop cheng doy bangkhom ban te ba mun ruoch nei te vi nang ptu lang hai slap yang hai na khnyom mun lang damnos srai chompuh ruong ní tê, mê à mà tạ mê thu cổ bí kỳ bà đòi mình lăng khuôn, tê rồi bọc nhóm mà nụt ní bàn chùi phụ dương trả nà hai thaym tiền bàn chùi nẹp hòn đài nơi bê đè chmam chuyên gô rè phên ní bằng plan nẹp phlim phlim tham à bôl nây hòn tạ phlơn đò bò rạch sốt rồi bọc nhóm cưu khmiên nà nà kào bí có tê, dàn vê vây xâm lăng mơ ca bằng phòn nây mê bút lúc bàn miên bà xa tha lúc cổ à mà tạ hê hê xem dàn chì rồi bọc nẹp nẹp. Mình chăm bài xua khá nhóm tha nẹ ỏi viết tờ nẹ nà tê bồn tay khá mê ní khá nhóm trở tay nì dê tha bất chìa miên sĩ tiêu đốt à tay tất cả rồi bọ khá nhóm, ha ha. Côn ai khá nông niêm chìm chắc bạch chục bọn này ổn tạp phương đo bờ rạch sốt ní tuộc bây khá nhóm bán sần giá nâng nẹ nơi khá nông rôm nâng tê có đòi ổn tạp phương đo bờ rạch sốt ní nâng trơ bán bọc côn ai nẹ bồn tay chìa thỏa mở đa nâng miên ca sạc lạ bọn nơi còn đá bồn tay tổng vơ rồi bọn nẹ nế bê ní vì thơ ai phần này khá nhóm phử đối chân này khá nhóm miên à rõm tạp phương đo bờ rạch sốt ní trơ bán bọc côn ai nẹ hài. Gia nì dê đòi chất smog ơ ô ô. Sì hò yán thì nhạc bao chì khlang chấm phô thật thập hiếp phlim phlim ní tù bây chìa gọt miên ca rung bắn tục cầm rất ní ẩm bì ca chìa yếm chùi sẵn cừu mê bút im mò tòa master có đòi nơi khnông ca vị phía trong cừu vi cư đòi xa tại xên linh nâng mê bút im mò tòa master tùm nẹ tùm nông rồi biến im mò tòa master mũ mình thao tê đồ chân này sì hò yán xâm rạch chất chất vị thiên nhạc ca cùng rìm cầm hành ngay tham à bồn mi rò bò bây xa chìm nơi khnông khluôn rò bò. Nếu cứ ở cha bệnh bảo sân bá tham ở bồn mi rộp bọc bây xa chim ní trợ bàn rộp khơi đòi cầm láng nà mũi nơi bì lơ thuyết đô đi khi nhóm khlạch thà nẹ nâng trợ bàn chặt tốc thà chi bảo phết nơi bùi ác rõ bò rột tê đô chân nơi lơ ca sòn mất thà nẹ mần miên cầm láng cực kron tê công nghề bánh chánh tham ở bồn bò mi rộp bọc bây xa nơi bì mục trung rộp bọc nẹ ấy, rùa sạp tà nì dê đòi xâm lệnh đó chơi trớ, xì hò gián ở con nét chắc tiền bì. Nhóm nơi xa bê mình tràn tê xâm rạp nẻ đài nơi xe xa ăn ủng nhán ôi khá nhóm xa hạ ca chì mùi tham ạ bôl này ổn tạp phương bò rạch sốt đàm bây bất chì bồn tò hà xón nơi tham ạ bôl mi rộp bọc bây xa nơi khá nông khluôn tù bây chìa vì mình mến chì chùm niêm rồi dạp bề vên có đòi bồn tài ní cư chì mặt chiều bái tài mùi cột đàm bây thơ vì ấy lời ní mình ấy tì. Sì hò yán lưu biệt nô hai bài đông rộp bọc kê sạp tài trệt o chì khlang tùa bây chìa quạt trơ bàn đám chì mùi gô rè phèn gô tì đòi gô rè phèn xù ô với đè chì nẹ khlang tì bì nây trọc cô gô rè phèn có đòi vi cư chì bò cháy mùi khnông ca khlang bần lòng bần tay quạt trơ bàn kê tự tùa sqoát đòi thò nì. Nhóm lăng tha nẹ miên ạc cầm băng khla, nẹ cụ ta chìa mần út đầm bông đài ánh miên ổn tá phương bò rạch sốt bì rưu tràn chìa nì, bòn ta trời chăm tha môn bê nẹ tự tùa bán phương đò bì sất bì rưu cầm lăng rộp bó nẹ mần toàn bán tơ đò là thị rít đô cài bàm bấy xông công chua chìa mùi tham à bồn mi rộp bò bấy xa nì đòi rò nhập ba mần đô chân nét tê nẹ nâng khlai chìa nẹ rong tục mê bút im mò tòa master bán nì dê dứt mong đò bì bấy nì tì. Tha mà bồn phương đo bờ rạch sốt ní chi lực tìm mùi hai đẻ si hò yán chôn một chất ẩm nát ngay ăn tạt phương đo bờ rạch sốt ní. Việc đã hai lên phai gian đi chung phục tì pram rồi bạch sắp một nút pram nẹ ban bà mô tông khní nơi khnông prea phun lia thuốc tì bầy.
Nơi lơ cầm bốn phnom viên sạch xì hòa giá nâng giang cầm bốn ổng cối cách chương đọc đoàn hàm giang rong bởi giá bí bố ca lệp ổn tá phương đò vị sốt mần mến chỉ rương lên sạch tê miên ca thuê bởi hai vấn tích vấn tay viên nâng bánh chọc đòi ca đua rồi lốm phụ kê ban chợ chết chỉ mối Immortal Master Crazy Vài vụ tùm nẹ tùm nôn rồi viên phụ kê thèm vây cư xoay nát ổ chá, ní chỉ chùm hiên chiến đò cầm bốn chú phnom viên sạch hai mần út chế tra nẹ tiết ban mộc tí ní mà đón hai mà đón tiết. Si hòa dì ban rô ưu tóm nơi bê niêm xâm lấn mơ cầm bùn phnom viên sạch đó thông nơi bì mục niêm hai miên sở nhà bằng hai bì phiếp sọc xa nơi khnom phnek đó sẵn hà rô bọt niêm ta miên rương ca lang chấm bùa bóng thông si hòa dàn mẹn tì. Si hòa dì miên à rong mân sốc sru chi khlang khả nạp bê đè si hòa dàn trở ban truyết châu đói tham à bồ bò miên rô bọt bì sạch gất miên à rong tha chư chất nâng mân sru đai thơ áo miên ca sọc tập phnek lẹ cho đói toa phnek lơ rình cai rô bọt si hòa dì sốc sạp bài tì. Mùi yên yên nì dê chùm lại bì gọi xì hò dì tăng bì bạch nê bì đàm mộc bê nè tèm bôn ban chúc nê chì lực tì bì cầm lang rộp bọc phụ kê ban bà xa lang tràn khnhom sọc sạp vai tê bôn tài khnhom ai bà gọt tha đồng hám rộp bọc bong bọc khnhom sthất nơ lơ cầm bôn phnom viên xanh nì bôn tài khnhom mần lăng tha miên rương ở vây cát lang tê tưởng lang. Bôn tò bì xì hò dì nì dê chọc sạp tài khơi mộc côn xa rộp bọc gọt. Tam ở đây đại nẹ ban nì dê khi nhóm có miên à rõm tha hạt đồ chia miên ở đây môi à cọc lăng nở lơ cầm bốn phnom viên xanh ni còn tại ấy lớn ni à ra ban bát tơ bênh đè vất chia chầm lại. Vì cho đôi hai phó tha cầm rất nây phiếp khô khơ nây à vầy vết đó cua áo thay khai nô mần men tha si hò gian ách bầm khai vi bàn tì. Ta vi ách tờ rụi tì. Mù phênh đen nơi có bài quạt cầm bông căn đào chơ xâm lấn mơ chùm khiến tèm lục, nơi chung ngay bằng tách mơ viên sạch lơ cầm bốn phnom, mình đang tỏ tam tờ mơ, dọn lý con nỉ dế rùi gây sạch chún tèm bốn con ngoài giang lươn hai cửa hâm tờ lơ cầm bốn chú phnom viên sạch. Đòi xa tại phía tương xoay rồi bỏ mẹ bụt Immortal Master nâng ca lẽ băng rồi bỏ gô rè phèn liếp gạt đi mà nút chế tràn bán mơ khơn tê sập hiếp nơi sở tòa cầm phú nơi chú khnông viên sạch ní phụ kê tèm bôn bán đọc đòn hàng mối sở bỏ môn nâng phụ kê tờ đó kèm cầm phú nơi chú khnông viên sạch rút có chốc mơ cầm phú khnông đỏ ở chát, si hò dàn. Si hò dí nâng si hò dàn miên tùm nẹ tùm nông vịt xây khla hài đăng phim tha si hò dàn nở ai nè. Bọn tế si hò dì tức tay khơn bê si hò dàn chô quát sạp tay miền à rõm tha miền ở vây mùi khóc rọc rọc đầy. Nơi bê ní rìm cài khăn ai kháng lơ rồi bọc si hò dàn trơ bàn liệt trọc đáng rùi hai sạch đông nâng sạch bò lưỡng bình rìm cài rồi bọc quát mơ tờ xong cơ xong bọn tế vây đe tẹt tin chùm nạp à rõm rồi bọc si hò dì cân tay kháng nô cư chìm nơi lơ trung rồi bọc si hò dàn đai bằng hai nhàng chú bác mùi đọc chìm bật chì hô chanh bí co rồi bọc si hò dàn tờ căn bê đông rồi bọc si hò dàn thơ ở si hò dàn mơ tờ chùm lại kháng nà. Cứ si hò gián tóc tơ mơ sân, bọn tóc bì si hò dì nì dê chọc niêm mần rung chăm mưu yên yên tèm bây nẹ đai nơ bì kào niêm tế rút riêng rồi bò niêm có rơ chanh hài niêm ban cổ hâm chanh tơ còn lành để si hò gián nở ai. Rồi giặt phong miên ổ ra đo miên ạ thịp bồ khlang mùi chùm ngôn nơ tì ní, mùi yên yên ban nì dê đòi xùm lên trâu hai có thơ tam phim phim bì hạt đồ chìa miên nẹp xinh tiết mẹn tì. Chào vai Amata mẹ thu cầm bông chụp chạy khnê giang sắp bài rì gri chì mùi con srei sên lính hai khlim khlim nô miên à rõm tha miên cầm láng xoay mùi chùm nôn bì bảo ha cần lãnh rồi bỏ con hai khlim khlim nô có bác mọt mong đọc bì bây nỉ tì. Ta thơ đô chùm tạch tớp miên rụp riêng sợ điêng nâng mần nụp nì. Lô cro Amata mà vũ sạp tỏ chùm ngọt miên rương ấy tờ. Bọn tòa bì nì dê chì mùi ơ phục rò bò niêng đè chì kru à mà ta cuông ngu nô sên linh bàn yô lòng bì ơ phục rò bò niêng bần tích mtong bần tè niêng mần ai tật tùa yô bì tràn bệch bàn mùi rò yếc nhóm mần đăng tế chào vai à mà ta kre xì vai vũ nì dê chọc hai bà gót nà miên tài đàn nây tham ạc bồ rò lăng đài bần xóa tốc đòi tòa hai krop đòn tóp lơ toàn đẹp càm bù tèm vây rò bò rồi linh sẵn yó phim phim khơn bạc ni rồi linh tốc à rõm mần bàn kyo đồng hàm ni. Si hò gián đại bất phânêk hai xâm rạc luôn anh sắp bài chất chí khlang bằng tòa bí miên à rõm thả đồng hàm ní bác phânêk ngừng ngất bằng tết rùi miệng tờ rộp còn lãnh đại si hò dì hụt si hò dì. Si hò gián trọc cho lãng đòi rùm phơm hai sạch lãng bóng thùng. Si hò dì có dù khơn tha mà nụp mẹ ní bất chí si hò gián mến hai khlân khluôn có đốc ní đại bà nẹp xinh chí nẹ khlang khlai quát nâng mân ách kích hốt bí ca dù khơn rồi bọc si hò dì ban tê đốc này quát có cho một ọc si hò đòi toát gián cọc ọc.
មនុស្សរបស់ខ្ញុំខ្ញុំមិនអាចធ្វើវាដោយគ្មានការពន្យល់ទេថ្វីត្បិតតែមេតប៊ូអ៊ីមម៉ូទ័រម៉ាស្ទ័រនេះគ្រាន់តែជាថាមពលព្រលឹងហើយវានឹងរលាយបាត់ទៅហើយប៉ុន្តែល្អបំផុតគាត់ក៏ជាអ្នកមានអំណាចមួយកម្រិតនៃការប្រយុទ្ធអាមតៈដូច្នេះមិនគួរមើលស្រាឡើយបងធំរឿងនេះនៅលើខ្លួនរបស់អ្នក ស៊ីអយីស៊ូស៊ីអយ៉ានដោយផ្ទាល់ដោយមិនអើពើនឹងលោកមេតប៊ូអ៊ីមម៉ូទ័រម៉ាស្ទ័រនឹងយ៉ាននឹងសូមបីតែអ្នកដទៃនេះជាថាមពលពណ៌មាសរបស់បិសាចក្រហមនៃការប្រណាំងអាក្រក់នៅក្រៅទឹកដីស៊ីអយ៉ានបានលើកពាក្យនេះក៏ប្រាប់ស៊ីអយីពីរឿងទាំងអស់ដែលបានកើតឡើងពីមុនមនុស្សដែលរាជឆានកុំបារម្ភនេះមិនអីទេស៊ីអយ៉ានញញឹមបន្តិចហើយអាចឃើញថាស៊ីអយីនេះពឹងផ្អែកនឹងយកចិត្តទុកដាក់ចំពោះស៊ី
ខ្ញុំចង់ឃើញពីរបៀបដែលអ្នកដុតជួខ្ញុំវាខ្សាច់របស់ខ្ញុំប៉ុន្តែអ្នកអាចសាករបងវាបានអ្នកឃើញបែបនេះស៊ីអយីស្រឡាំងកាន់យ៉ាងប្រញាប់ហើយរូបដែលបំផន់នៅពីមុខនាងមានថាមពលខ្លាំងហេហេខ្ញុំមិននឹកស្មានថាមនុស្សនេះនឹងត្រូវបានទទួលស្គាល់ដោយវិញ្ញាណភ្លើងនេះពិតជារឿងដ៏កម្រមួយស្នាមញញឹមចេញមកពីគ្រប់ទិសទីអ្នកណា នៅពេលដែលស៊ីអយីលឺពាក្យនោះអន្តរភ្លើងជំវិញគាត់ក៏រលត់បន្តិចហើយអារម្មណ៍នៃការគៀបសង្កត់ក៏កើតឡើងភ្លាមៗគឺខ្ញុំយ៉ាងញញឹមហើយដើរចេញទៅផូលីហ្វ្លេមស៊ីអយីឧទានភ្លាមៗបន្ទាប់ពីឃើញយ៉ាងដោយសារតែស៊ីអយីខ្លួននាងគឺជាទេពអប្សរភ្លើងការយល់ឃើញរបស់នាងចំពោះសញ្ញាណច្បាស់ជាខ្លាំងជាងស៊ីអយ៉ាងឆ្ងាយណាស់ មានរឿងប្រេងជាច្រើនដែលបញ្ជាក់ថាអន្ត្រីភ្លើងធំឡើងជាសត្វដែលអាចប្រកួតប្រជែងជាមួយនឹងអន្តរភ្លើងដ៏បរិសុទ្ធហើយគេមិនដឹងថាវាពិតឬអត់នោះទេដោយសារមានភ្លើងដ៏វិសុទ្ធនៅទីនេះហេតុអីអ្នកមិនបង្ខំឈាមវៃសាយក្នុងខ្លួនសម្រាប់បងប្រុសច្បងរបស់ខ្ញុំនៅពេលដែលទីមានរបស់អារ្យឈាមបានផ្ទុះឡើងលទ្ធផលនឹងកើតឡើង ស៊ីអយីមានមកយ៉ាងដល់តាមទឹកមុខស្រពិចស្រពិលហើយរូបរាងរបស់នាងនិយាយយ៉ាងច្បាស់ថាបើអ្នកមិនបញ្ជូនមកខ្ញុំទេអារ្យពរមីគីដែលទុបតលឈីមានរបស់អារ្យឈាមខ្ញុំនឹងចាប់យកវាដោយផ្ទាល់វាជាការរៀបចំប៉ុន្តែមុននេះនៅមានរបស់ដែលបាត់បាល់គ្មានរឿងនេះទេទោះបីខ្ញុំប្រកល់ភ្លើងពិសិដ្ឋមកលើខ្លួនខ្ញុំក៏ដោយខ្ញុំខ្លាចថាអន្តរភ្លើងដ៏វិសុទ្ធនៅលើខ្លួនរបស់ខ្ញុំមិនងាយយល់ព្រមបន្ទាប់មកម
Rap nhóm mộc nhóm nâng dốc bia phim, xì ở dì cho nỉ dê mân xóm hai phó chì mùi dàn, ní anh hai viết thà xên phlêng kai stàl, dàn nỉ dê dư dư poli phlêng kai stàl. Bê đôn rô bò xì ở dì sọc cho nâng bê đại niêm lưu bịt ní đòi mân nạc xmán thà holy flame kai stàl nâng ai nạc nhóm klai xì ở dì mân đại lưu rường nỉ tì. Xì ở dì ôi nẹ rốt dư cho hai đỡ bây bán chì nẹ rốt lươn lầy. Nơi bê đè xì ở dì stét sơ khnông ca cất xâm lên rô bò green flute nâng mù phênh ban mộc bì khang kào ta nẹ chan nì dì ở vầy. Còn tai rương nì. Còn tai nơi bê đè xì ở dàn bắt bong xâm lên đốt cần tăng prạc ban chanh mộc hai bần tọp mộc kri stà bọc rô hòm đọc đai cục cục lệch lang nơi lơ bát đai rô bò còn.